ahorita estamos en un nuevo video. Ahí está mi hermana. Y esperen un momento. Voy a apuntarle a la dueña del hotel algo. Ya vuelvo. Listo, amigos. Ya le pregunté eso de lo que le iba a preguntar. Entonces, amigos, nos vamos a la terraza con mi hermano. Ven. Sí, nos vamos a la terraza. Nos vamos a la terraza. Nos vamos a... Vean. Amigos. Amigos. Amigos, en serio escucho un ruido, ¿en serio? Sí. No, pero en serio, sí. Amigos, escucho un ruido aquí que se hacía una puerta durísima del hotel. Ya que, amigos, vamos. Ya les veo cuando estemos ya en la terraza. Ya les veo. Amigos, ya estamos en la terraza con mi hermano. Sí. Pero aquí está la terraza. Ya está, ya casi atardeciendo. Ya está saliendo el sol por atardecer, mira. Y ese es un juego que escribimos nosotros. Y miren, ahí está todo, la vista. Toda la vista. Amigos, ya corté un ratito y miren lo que está pasando. Hay unos ladrones ahí, o no sé, 8 malos, miren. Pero voy a decirles feos, ¿ok? Miren, ya. ¡Feos! ¿Ya ven? Ahora ya no me lo puedo descubrir. Y voy a darles un pequeño adelanto. Que le den like al video, por favor. Y se suscriban. Los que son nuevos y los que no están suscritos, por suscríbanse. Y si no saben cómo me llamo mi canal se llama Alfonsito Gamer. Alfonsito Gamer me llamo en mi canal. Con la con la C de casa. Ahí ya me gusta Alfonsito Gamer. Ya. Alfonsito Gamer, ahí me buscan. Y ahí aparezco yo. Así. Y amigos, aquí tenemos unos pequeños cortes. Ahí está el Oxxo. Oxxo. Ahí está el Oxxo. Ese Oxxo de ahí, ese de ahí, esa cosa roja. Ese, como ya saben, hice un video, perdonen, pero que les muestro aquí. Véanlo. Y les va a parecer muy divertido. Subí un video muy divertido con algo, pero ya no les voy a explicar más. Y chao, les veo hasta la próxima. Mi hermana está jugando. Y chao, suscríbanse, chao.